98.8 FM komanso 89.0 FM kuchokera ku Scott Road General Kona mu mzinda wa Blantyre lero pa 28 August chaka cha 2025 tikulandireni mawa walero mawa opambana kwa basi ndikukhulupira kuti mwadzuka bwino konse kumene muliko. Ino ndi programu inanso ya bwalo liyime. Programu ya bwalo liyime cholinga chake ndikuphunzitsa, kudziwitsa komanso kulimbikitsa nkhani za malamulo muno Mmalawi, chifukwa ambiri aife mwina nkhani za malamulozi zimatidutsa mbali, zimalowa uku nkutulukira uku osazimvetsetsa kuti kodi nkhani zimenezi zimayenda bwanji. Ndiye programu imene timabwera ndi akatswiri okhudza nkhani za malamulo kuti mwina atithandizire kumasulira ndi kuzukuta nkhani za malamulo zimenezi kuti zikuyenda bwanji. Ndine Dave Kadama ndikulandireni ku programu imeneyi, ndipo programu ya lero tikuunika nkhani yokhudza amayi komanso ana amene amabadwira mndende. Amayi amene amangidwa, agamulidwa kuti akakhale mndende, wena mmene amapita ali oyembekezera vana nkubadwira konko. Tikhala tikuyang'ana za magulu amenewa, amayi komanso ana mundende. Kodi maufulu awo mndende mmenemu amayenda bwanji, amalemekezedwa, nanga zokhoma zimene amakumana nazo mndende mmenemu ndi zotani, nanga tingachite bwanji ngati dziko kuti tikonze kuti amayi amenewa komanso ana amene abadwira mndende zathu akhale ndi ufulu ngati wena onse. Programu imeneyi tili ndi akatswiri osiyanasiyana. Koyamba tilandire mpulogalamu iyi a Dave Kanjiwa kuchokera ku bungwe la CREA. Akanjiwa, mwadzuka bwanji? Dzuka bwino kaiwe. Ayi ifenso kuno tadzuka. Tithokoze kuti mwapeza mpata kukhala nafe mpulogalamu imeneyi. Tayamika. Zikomo. Ndi alandirenso a Enoch Bonongwe amene ndi Acting Director of Social Welfare ku Ministry of Gender. Abonongwe, kwacha bwanja anzathu ku Kapitolo? Kunoso kwacha bwino. Kaya kumeneko? Ayi kuno kwacha ndithu, tiyamike kumwambako. Zikomo. Chabwino, mosachulutsa gagandiwa programu imeneyi ndinenepo tisanapite patali kuti timayeneranso kukhala ndi Malawi Prisons Service. Koma amenewa atipatsa ndithu excuse kuti mwina ziavutirako pang'ono mauno kupezeka nawo mpulogalamu iyi. Koma nkhani imeneyi, nkhani ya ndende, ndi nkhani yofunika kukamba Malawi Prison Service ali pambalipa. Ndiye kutsogoloku amenewa ndithu tidzayesetsa kuti akhale nafe pano. Komanso ndikufuna ndinenepo mbali ina ndionena kuti timakhala ndi challenge in terms of access to information. Kwambiri ndi mabwalo athu a milandu. Ndimafuna ndipemphe pano kuti mabwalo athu a milandu ku judiciary adzitithandiza tikapempha kuti tikufuna mutithandize mbwere mpulogalamu iyi pali izi ndi izi zoti tikambirane, chifukwa mapulogalamu amenewa ndi mapulogalamu ofunikira kwambiri kuti anthu adziwa malamulo. Anthu ambiri akuvutika, akusafala, anthu ambiri akukulukutika mndende zathu mdziko muno chifukwa chosadziwa malamulo. Mwina malamulo ena achibale akanakhala kuti amawadziwa, bwenzi akumachirimika ndikuthamanga ndikuwathandizira anthu ndikupeza mtendere kapena ufulu. Koma pali ndithu maufulu ambiri amene amakhala akuphwanyidwa chifukwa chakusadziwa malamulo. Ndiye ndimafuna limeneli ndipempho ndithu ku judiciary yathu kuti anzathu ogamula milandu dzitithandizani defense, Self defense. Mwina bambo amafuna kuamenya ndi afuna adziteteze, atenga china chake angogoda nacho nzibambo phi. Nkhani ngati zimenezo azimayi ambiri amene kuti akuziteteza ku nkhanza zomwe amachitiridwa ndi bambo. Ona kuti papa bambo watani andipweteka ndiziteteze
mapezeka kuti atenga china chake amenya bambo aja, bambo ndikutani ndikutisiya. Kuchokera mukafukufuku amene issue ina yomwe tinapeza naliona kuti azimayi aja akamangidwa, tinapeza 86% ya azimayi amene wawa analibe kuthekera kukhala ndi loya kuti athandize pa milandu yawo. Kumalawi kuno loya ndodula kwambiri, ndi kuti munthu osauka akwanise kupeza loya zimakhala zovuta. Nthawi zambiri timadalira maloya anzathu akuli grade koma alipo ochepa, ndi kuti afikire yemwe aliyense zimakhala zovutirapo. Koma azimayi amenewa analota kuna loya ndithu kuti athandize pa milandu imeneyi, koma zinali zovuta. Kotero ambiri ayo anathera kuti anamangidwa chifukwa chosowa loya. Issue ina yomwe tinapeza mukafukufuku ameneyi ndiyoti azimayi amakhalisa mndende milandu yawo isanayambe kumvedwa. Malamulo a dziko lino amapereka masiku kuti ngati mlandu uli wa serious offenses amayeneka ayambe kumvedwa within a period of 90 days. Koma kafukufuku ameneyi anapeza kuti ambiri amapezeka kumafika miyezi 13 milandu yawo isanayambe kumvedwa, kumafika miyezi 14 milandu yawo isanayambe kumvedwa, akungokhala kundende. China yomwe tinapeza mukafukufuku ameneyi ndi nkhani ya psychosocial support. Azimayi ambiri anaonesa kuti anali ndi trauma kapena mental health distress after kumangidwa, chifukwa choti ali kundende kuja sanalandire psychosocial support. Palibe amene anapita kukakhazika pasi kuti ngakhale muli kuno inuyo tikulimbikitsani kuti mukhale olimba mtima ndi zina zoterozo. So mwachidule msekanaona kuti kafukufuku ameneyi ma key highlights amene tinapeza ndi zimenezo Dave. Ma recommendations mutapeza zimenezi, ma recommendations amene mwina mudapereka anali ma recommendations otani, komanso kuti ma recommendations amenewa which stakeholders should be involved in the implementation of those recommendations? So ma issues amene tinapezawa analoti akukhuza ma stakeholders osiyana-siyana, and as you already know, mu criminal justice system makhala kuti it's like a machine yoti imayendesedwa ndi mapatsi ambirimbiri. Tili ndi anzathu aku Ministry of Justice omwe nkhani zimene zikuakhuza, tili ndi anzathu aku Ministry of Gender amene nkhani zimene zikuakhuza, komanso anthu ena ngati kuli grade amene amapereka upangiri makamaka kwayimirira anthu pa milandu. So tikupanga launch report limeneli tinaitana ma stakeholders amene ndatchulawa kuphatikiziraponso ena. Ndipo mu report limeneli munaperekedwa ma recommendations osiyana-siyana. Recommendation yoyamba yomwe ndingatchule ndiyoti ngati report imene linanenera kuti pali prolonged domestic abuse, nene kuti kukhalisa kundende kwa azimayi amenewa milandu yawo isanayambe, pamene malamulo a dziko lino amapereka kuthekera kuti munthu akuyeneka kukhala kundende mosapitirira masiku 90. So recommendation yoyamba nalina kuti tikuyeneka tipange enforce lamulo limeneli. Komanso kafukufuku aziyenda mwachangu. Kwa nthawi zambiri mapezeka kuti anthu aja amamangidwa ndi kumakhala kundende kafukufuku asanamalizidwe. Tinapereka pempho ndithu komanso ngati recommendation kuti kafukufuku azibwera koyambirira before effecting an arrest. Ndicho linga choti munthu azipita ku court within 90 day period time. Osati izi zokuti yayi tikupemphani kuti munsunge uyu kuti tikafufuze zina tikapitirize kafukufuku. Ayi, kafukufuku abwere koyambirira munthu asanamangidwe kafukufuku achitike. Linga choti munthu akamangidwa apite ku court mu nthawi yoyenera. Munthu asamakhale kundende pa mulandu waukulu pa masiku opitirira 90.
kumeneko ndikuphwanya ufulu wake. Nkhani yachiwiri, recommendation yachiwiri ndi nkhani ya chithandizo cha maloya. Mulipoti limene munaperekedwa recommendation yoti we should improve on access to legal aid. Mene ndanenera kuti anzathu a legal aid amathandiza ndithu anthu amene ali ochepekedwa kwayimira pa milandu yosiyanasiyana. Koma challenge yomwe timakumana nayo mdziko muno ndiyoti maloya ku legal aid ndi ochepa kwambiri. Pachifukwa ichi sangakwanise kuyimira wina aliyense. So zimakhanga kuti maloya amene alipowo tikuwakanganirana anthu amene tikufuna chithandizo cha malamulo. So pachifukwa ichi tinapereka recommendation kuti boma lichitepo kanthu ku department imene ku legal aid litapanga employ maloya ochulukirapo ndi cholinga choti anthu azitha kupeza chithandizo cha maloya. Recommendation ina yomwe inaperekedwa ndi yokhuzana ndi gender sensitivity ku nkhani ya ku prison makamaka. Tinapemphako kuti ma programs a rehabilitation apangidwe strengthen ma issues ngati a counseling, psychosocial services ndi medical care zikuyeneka zipangidwe strengthen. I know kuti ma prison yena already they do that, koma tikuyeneka tapange strengthen ndi cholinga choti azimayi akakhala kumene kuja ndi mmene taneneranso kuti azimayi ena amakhala ndi ana kumene kuja, environment ikuyeneka ikhale child friendly ncholinga choti anaja azitha kukhala motani momasuka kuphunzira zinthu zina ndi zina zomwe mwana amayeneka kuphunzira akhala kuti akukula. Ndipo recommendation ina yomwe tinapereka tinanena kuti pakuyeneka kuchitika ma training kumbali ya anzathu a polisi komanso ku judiciary. Chifukwa kafukufuku kumene ndanenera kuti anaonesa kuti azimayi ambiri amapanga act in self defense and in the process amapezeka kuti avulala, pamene napezeka kuti ovulala onsewo sanalandire chithandizo cha kuchipatala. So timafuna kuti patachitika ngati ma training, and ma training amene akuyeneka kukhala a continuous, chifukwa pena timapezeka kuti taphunzira koma tikutani siti kupanga apply zomwe taphunzira kapena tayiwala kapena siti nafikise kwa anzathu. So ikuyeneka kukhala continuous process ndithu ya ma training amenewa kuti ma cases sensitive ngati amenewa azimayi atha kumapanga handle motani. Anzathu aku judiciary akamagamula milandu ija azithaso kuunikira mbali yoti munthuyi was acting in self defense, and in so doing tikuyeneka timpange chani consider ma issues ngati amenewa. Mwachidule ma recommendations amene tinayika mu report limeneyo nga amenewa. Ndipite mwina ku Ministry of Gender, mongokumbutsira mwina kwa omvera athu kuti mutha kuchita nawo ndithu kutenga nawo mbali pa program imeneyi. Mutha kutenga nawo mbali program imeneyi potipeza pa Facebook page yathu ya Times 360 Malawi. Pamenepa ndithu mutha kubwerapo ndi mafunso anu kapena ndemanga zanu zina zili zonse zimene mukufuna kuti mukhudzepo pa program imeneyi. Komanso tili ndi SMS line 1895 kumeneku mutha kutitumizira SMS ku 1895. Amene mwayandikana ndi foni yanu kuti mufuna mutayimba foni, zimene ziso ndithu nzololedwa masokani. Nambala yake ndi 0928475904 0928475904. Abonongwe kuchokera ku Department of Social Welfare, ku Ministry of Gender. Report limeneli mwakambidwa nkhani zambiri. Mwakambidwa ndithu nkhani zokhudza azimayi amene amamangidwa, 50% of them kumangidwa chifukwa choti amafuna kudziteteza. Wena about 36% of them no access to the law, no access to a lawyer, to legal representation. Wena they are spending extended periods of time
in detention. Wena mwina nkhani zachithandizo mwina akakhala kuti adavulala kuthandizidwa sauthandizidwa, psychosocial support, all these issues, ma issues okuti ndithu ngati kunduna wa gender under social welfare mumayenera mukhale ndithu mukudziyang'ana zinthu ngati zimenezi. Sindikudziwa kuti kumbali yanu ngati unduna nkhani zimenezi mukuzikonza bwanji, chifukwa nkhani izi ndi za serious, nzadzikulu, mukuzikonza bwanji? Zikongombezi kwezi. Nkhani ya ana kapena azimayi amene amapezeka ku prison imakhala nkhani yoti kwambiri imatidandaulitsa ngati unduna, chifukwa unduna wathu umayikira amayi, abambo, ana, azimayiwo ndi anthu olumala. Tikaona magulu amene wawa ndi magulu amene amafuna kuti boma likwepo kuwatetezera kotheratu kuti maufulu awo afanane atetezedwe mmene amakhalira maufulu a anthu ena. Ndiye kungopezeka kokha azimayiwa ku prison ndi ana chimakhala chinthu chodandaulitsa. Koma chimene timachita ngati kunduna nchonena kuti ku social welfare ili ndi prison social work, ndi nthambi imene ya social welfare imene yokhazikika kuti igwire ntchito ndi anthu amene atha kupezeka malo oti amangidwa koma mwina chithandizo chawo nchoperewera. Zamalamulo amawanga ndi anthu ena, koma timayang'ana kuti ngati boma sichitapo kanthu ndi kuti anthu aja athovutika kwambiri. Choyamba nchonena kuti boma lililonse kuli ofesi ya social welfare imene imayeneka kuti ikhale ndi munthu ngati kuli prison akayendere kumene kuja nikuona kuti kodi kuli ana kapena kuli azimayi nanga chithandizo chawo ndi chotani. So zimenezo zimachitika kupatula pamenepo mwina kawiri katatu pa chaka timakhala tikuyenda kuona azimayi kapena amene ali malo ngati amene wawo. Kwambiri kwake kumakhala kuti tione kuti kodi umoyo wawo uli otani, nanga zinthu zimene amakusowa ngati munthu zikupezeka motani, nanga ndiwati anthu amene atha kugwapo kuti athandize mu zinthu ngati zimenezizi. Ndiye mmene mwandifunsira chimene chimachitika nchona kuti tikapeza kunena kuti ku prison kuja kuli azimayi kawiri mbuyomu kumakhala meti timati gawo la azimayi, the female wing, kumene azimayi amakhala timati tikapita pamenepo ndikuti timayeneka kuti ticheze nawo, timve amene akukhalira zinthu zimene akusowa, komanso kuwalimbikitsa patali. Tinene pano kunena kuti kani ya psychosocial support imene kunenedwa apa ndipati yonena kuti ku prison kunene kokhale munthu amene muna maphunziro ake akhale kuti anaphunzira social work, amene ife tiyeneka timuyang'anire tikumpasa upangiri kuti munchito yake ya tsiku ntsiku azitha kupereka upangiri umenewo. Mauja nambiri alibe, koma ifeso soti anthu ena anthu ndoche njoperapo timapezeka kuti imena mbali ina tikukhoza, mbali ina zikutiperewera. Timatha kupezeka kuti muli ana. Chimene chimachitika nthawi zina nchonena kuti nthawi imene mlandu kuzengedwa munthu uja sanena kuti ali mwana munthawi ina amakhala kuti mwana
ali naye munayamwisa munamaonekera ena amakhala kuti muna ndoyembekezera koma kwa anthu amene sananene kuti ali mwana mlandu uja umafika mpaka na othera ndikunena kuti itani ku prison mwina boma osazindikirapo kuti munthu uyu ali mwana so pamene akupita ku prison pameneno anthu amati munthu ali mwana tenga mwana wako iwe boma lidziwa mochedwa koma pamene mwanzimayi ndoyembekezera ndiuza kuti pamenepo ndikuti timadziwa kale kuti tsogoloku mwana amene akabereka kuti ku prison imene tinaona tionena kuti lamulo limakhala likungoyang'ana kuti munthu analakwa ndiye kuti walakwa akalangidwe koma kunkanena kuti kodi ndi ndani ena amene atakhudzidwa ndi kumangidwa kwa mzimayi amene tulekeze ana imakhala ngati kuti mbali imene ija imalekereredwa ndi mbali imene timaona ngati kuti ifenso kuti tinayeneka kulimbikitsa kuti pa nthawi imeneyi imene court ili kunena kuti mzimayi walakwira ndipo ayeneka kuti apite ku prison panayeneka pazikhala njira yapadera yonena kuti poti inu ndamayi muli ndi mwana wang'ono pakhale upangiri wapadera wa anthu amene akuzengana anthu kuti ayang'anire mbali imeneyi chifukwa pamenepopo patadziwika kuti mayiwa ali mwana akuyamwisa olo ali mwana wa zaka zitatu ndikuti nthambi za boma zisagwirapo ntchito mudziwa inu kuti social care imayang'ana ana amene chisamaliro chawo nchochepa ndipo timayenera kuti tione kuti kodi ngati mayiwa akupita ku prison mwanayo ali msinkhu wanji ndionena kuti athokhala ndi abale ena kapena ayipoti akuyamwa akudalira kwambiri mayi yake koma ndi nthawi yayitali bwanji imene tikayang'anenso kuti tione kuti mwana uja titha kumuchotsa akakhale ndi achibale mayi aja akhale okha kucha malire ake zinthu zonse zitachitika ndi zinthu ziwiri zitatu zimene timapanga ku nduna wathu ndi zimene zonse. Ndimafuna mwina titsamire pa maphunziro, a right to education. Chifukwa maphunziro ndi ufulu ndithu tidakhazikitsa kuti ndi ufulu wa munthu mwana wina aliyense. Ana amene amakhala abadwira mndende mwina kholo lidagamulidwa kaya zaka 10 mwana kufika zaka 6 mundende, mwayi wa maphunziro umakhalapo? Mwayi wa maphunziro umakhalapo chifukwa chonena kuti zangovuta kuti anzathu sana bwere koma ali ndi ma services amene amapereka mtunuka tumenewowo konkuja makamaka ujeni ngati yankomba phala chifukwa akakulirapo ndoti mwana uja sayenera kuti akhale kumene kuja akakhala ngati kuti akulangidwa limodzi ndi mayi ake. Akakhala ana ang'ono chifukwa chonena kuti adakayamwa adakadalirabe mayi yawo kumakhalabe kovomerezeka kuti mwina zina atha kukhala kumene kuja koma mwana pamene wafika zaka zitatu kufika zaka 4 ndiwoti ngati kuli agogo kumudzi ngati kuli amayi ang'ono amayi akulu atha kupita kukakhala ndi amenewowo amayi aja nkukhala okha kuja mali ake akabwerere. Ndiye sitiyembekezera kuti mwana achite kufika ku primary ali ku ndende ndi mayi ake. Zimene zozo ndi zinthu zosaloledwa malingana ndi ufulu wa ana. So kumaphunziro ankomba phala oyambirira oti timtakasema nayo kuti akamadzapita ku skulu akhale ngati kuti wachangamuka
ma services amenewo aliko ku prison kumene anaja amathawuza nakasebera ngati ndinapita ku Zomba imeneyo asanasachitise makulizo na azimayi okhaokha mali ndi service yabwino kwambiri tima uniform zabwino zijeni komphala zosebesa zabwino kwa ana a ijeni imeneyi nde ngati pano ngati boma ma services amenewo alipo koma kwinaku kwa ana oti sana mangidwe sikuvomera malingana ndi polisi ya boma kuti mwana afike kwa primary school ndikumaya pita ku school ali ku prison ndi mai yake amayeneka kuti apite akakhale ndi achibale na achibale kulibe kuti kapena ndochokera dziko lina kapena kuti zili mwantundu wina amayeneka kuti akakhale kumalo kusungirana mali ake mai ake atuluke asatenge mwana wawo azipita kumene amakhala. Chabwino ndibwerere ku Krea koma ndingokumbutsirako omveratu era 24 pano pa Wireless Times namba yake ndi manaina awiri 8475 904 8475 Chabwino ndione ma uthenga wena amene akubwera pa Facebook page yathu kumanga munthu uja zimakhala kuti somehow akunteteza koma my emphasis is within the stipulated 90-day period akhale kuti munthu adani wayamba kulowa ku court. Kennedy Makawi akufunsa Makawi akufunsa kuti kuma ndizotheka mwana kubadwira ku ndende ndikula ndi khalidwe labwinobwino nzotheka zimenezi inuyo ngati ku Krea, do you think this is possible? Kunena chilungamo tezi ana amene amakhala ndende kakulidwe kawo kamakhala kosokonekera. Ndikunena izi chifukwa choti mwana akamakula nthawi zina amafunika attachment ndi kholo lake ndepena pake ndi mmene setup ya kundende ilili imakhala zovutirapo kuti mwana akhale attached kwa kholo. Even nkhani ya tezi yosewera imakhala yocheperako. So pachifukwa ichi tizinthu tina tomwe mwana amafunikira akamakula zimakhala kuti zikuperewera. So kukula kwa mwana uja kumakhala to some extent kosokonekera. Wena amenewa akupereka ma solutions Edgar Captain Jim akuti ma solutions mwina kunkhani zimene munabweretsa pano. Number 1, tilembe we should recruit more police officers as a country. Number 2, we should construct more courts. And number 3, we should recruit more lawyers. Ndiye samwina mbali zimenezi ndi mbali ngati ya legal aid kuti tathandize maloya akhale ochulukirapo komanso mwina nkhani yaikulu imene amakhala akukamba nthawi zonse ndi nkhani ya funding kuti adzikhala ndi funding yokwanira kumeneku ku legal aid. Ndikufuna tibwerere kwa inu nkhani titsamire pa wana amene amabadwira mwina kundende kuja. Ana amenewa ngati inuyo a Krea ndi zotani zimene mwaona zimene mmaona kuti awa maufulu awana sakuyenda bwino mukakha kuti mwina mukuyenda mndendemo chifukwa ndikudziwa mmayenda mmenemo mumaona mozotani? Zona di Devi kuyenda timayenda ndithu and I should mention here kuti pali prison inspectorate yomwe imayenera kuti iziyang'anira ndithu ma issues okuzana ndi mndende ziko muno.
and we are privileged kuti our executive director Victor Muhango ali mu committee imene ya prison inspectorate. So my issues okhuzana ndi anawa nzoti timaona ndithu, and pali maufulu ena amene amakhala kuti akuphwanyiridwa. We know kuti every human being ali ndi ufulu wa nkhani ya maphunziro oyenera kupita ku school. Nenapo anzanga aku social welfare kuti pali manazari school ma prison imene munditu, koma pena mene tanenera mujankhani za chithandizo mapezeka kuti ndende zina zinthu zimenezi sizimayenda ndithu. So pachifukwa chimene chimakhala kuti mwana uja tikummana maphunziro ndithu, komanso mmene timanenera mujankhani yoti mwana amayeneka akule mu environment yomwe atha kumata kasuka bwinobwino, ncholinga choti growth yake mentally izikhala yabwino ndithu. Pachifukwa cha environment imene zimakhala zovutirapo, so pena pake maona kuti mwanayi akuphwanyiridwanso ufulu ndithu. Now, mwina, I'm glad mwakambapo za prison inspectorate. Kuli inspectorate, kuli child case review board, zimenezi ndibwera nazo ku Ministry of Gender, chifukwa ndimafuna kuti mudzilingalira funso limeneli. Ndimafuna nitadziwa kagwiridwe kanu ka ntchito ndi prisons inspectorate komanso child case review board to ensure the advancement of rights of women prisoners. Mumagwira nawo bwanji ntchito magawo amenewa, koma ndikufunabe kukreako nditamvetsetsa mbali imodzi kuti mwina pamene mukugwira ntchito yanu ngati bungwe, chifukwa inu ndi bungwe loyima palokha ndithu, mmene mukugwira ntchito yanu ndi zotsamwitsa zotani zimene mukuziona zimene zikukhala ngati kuti zikuyima in the way of ma recommendations amene mmapereka? Because ma recommendations amene inuyo mudapereka mutachita kafukufuku amene mu June, we would hope kuti zinthu zikuchitidwa implement. Kodi ma recommendations amenewa akuchitidwa implement? Nanga nzotsamwitsa zotani zimene zikuoneka ngati kuti mukumana nazo kuti ma recommendations amenewa asakhazikike? Kuyankha funso lako David, report imene idalipanga launch chaka chomwe chino. I remember that in 18th. So far titakunena kuti we haven't seen kuti my implementations alimotani, my changes alimotani from the recommendations that we made. On our side, to help those who are still in custody, makamaka azimaya amenewa anamangidwa amene alibe kuthekera kwa lawyer, amene so zinavuta kuti apange appeal ma cases awo. Ngati clear ndi anzathu ena takhala pasi kuti tathandiza azimaya amenewa kuti at least they can appeal ma cases awo. I know kuti this research was done in 2022 and some of them panova anatuluka, koma pali ena oti they are still in custody. So far takambirana ndi anzathu ena kuti tathandiza azimaya amenewa kunkhani ya legal representation, ndipo limodzi mwa bungwe kapena ma stakeholders amene takambirana nawo ndi anzathu legal aid. So kuyankha mbali ya zotsamwitsa kuti mukumana ndi zotsamwitsa zotani pa ma recommendations panopa pali phokoso lina limene likubwera, sindidzoti likuchokera kuti limeneli. Ndipemphe anzathu ku technical mutithandize kumeneko ngati kuli kotheka kutithandiza utero, chifukwa ndi kuti zikutisokoneza kumva bwinobwino phokoso limene likubwera pamenepa, mutathandizira kutero. For now ndikuyimitseni kaye
ndikuyimitseni kaye pang'ono anzathu ku Chakwera kuti mwina nkhani ya phokoso limeneli ikonzedwe kaye, ndikuyimitseni kaye pang'ono. As we wait kuti atikonzere nkhani imeneyi, ndimafuna ndiwerenge ena mwa mauthenga amene ndithu mukutitumizira pano ndi pa Wireless Times. Komanso we are not only live pa Wireless, we are also live on our Facebook page Times 360 Malawi. We are also live on we are also live on our online online mutha kutipeza ndithu kumeneku, komanso mutha kutipeza pa 88.8 FM komanso 89.0 FM. amenewa ndiye ma frequency athu pano pa Wireless Times. Ndibwerere likumvekabe phokoso limeneli, I'm not sure kuti likuchokera kuti makamaka, ndiye anzathu akuthamangathamanga kuti mwina mwake zimenezi zikonzeke, koma akutero iwowo ndithu pali mauthenga ambiri amene akuchokera kwa inu omvera wathu kulikonse kumene muli. Ndimafuna ndingogundapo pawena mwa mauthenga amenewa amene akutipeza kuno ku Wireless Times, akuti kodi lamulo la self defense limatheka ku Malawi kuno? If so, can they be able to give us little examples if possible? Lamulo la self defense, I'm not too sure kuti self defense ndi lamulo per se, koma ndikhupa kuti imene imakhala mwina pena ngati ndondo ngati mwina mutha upereka chifukwa ndithu kuti ine ndimadziteteza ndipo ndimadziteteza zitatere as a mitigating factor. Ndikhupa kuti nkhani zimenezi zimatheka ku mabwalo a milandu ngatidi zikuoneka kuti munthu amapanga act in self defense. Edgar Kefu Hara ndi amene amatifunsa funso limenelo kuchokera ku Mzuzu. Ndikhupa kuti silamulo per se self defense ayi. Zimatheka mzimayi kutenga mimba koma ali kale ku ndende? Funso kuchokera kwa Aluka Linton Nyirongo. Tikadakonda tikadakhala ndi Department of Prisons, prison services, Malawi prison services, because funso limeneli akadati yankha bwino kwa basi kuti kodi mndende zanumu mumatheka ndithu mzimayi kupezeka kuti ali woyembekezera ali kundende konko? Neftali Abero akuti ine Neftali Zamangwe kwa Khombedza kusalima. Funso langa lakuti kafukufuku mwachitadi mwapeza pali mavuto amenewa, kodi inuyo muli ndi kuthekera kotani kothana ndi kuchedwa kuyamba milandu? Muli ndi kuthekera kotani ku bungwe la Chakwera? Mafunso angapo amene akuyankhapo, koma amene alipo apa kuti mwina muyankheko. Kodi ana obadwira kundende chisamaliro chawo chimayenera kukhala motani? Funsoli likupita kwa akuluakulu aku Ministry of Gender. Ndikhupa kuti ayankhapo ndithu ku Ministry of Gender pa nkhani imeneyi. Lajabu James akuti kodi mzimayi otali ni mwana oyamwa akalakwa mwanayo amakhalanso kundende? Pamene panso ndikhupa kuti anakhudzapo ku Ministry of Gender kuti ngati choyamba nkuyang'ana kuti kodi mwanayo angakhale ndani, titati timsiye tingamsiye ndani. Ngati kulibe achibale ndiye kuti mwanayo amatsatira mayi ake kupita kundende. Ndiye nkhani zimene tikamba pano tsono nzanangati amenewa kuti kodi maufulu awo mundendemo amakhala kuyendetsedwa motani. Tibwerere anzathu ku Chakwera. Tinali ndithu pa nkhani ya implementation ya ma recommendations kuti kodi chitulutsereni ma recommendations amenewa zikuyenda bwanji, zikutheka nanga ngati zisakutheka inu mbali yanu muchita zotani? So mafotokoza ku mbali yanu ngati Chakwera in 2 minutes mutamalizitsa. Chabwino. So ndimana kuti kumbali yathu ngati Chakwera, considering kuti tapereka ma recommendations amene tikupanga expect kuti
tiona kusintha tinawunikira kuti pali azimayi awa amene adakali mundende amene akuyenera kupeza chithandizo ndithu. So ngati Chakwera ndi mabungwe ena anzathu tinakhala pasi ndikulingalira kuti tathandize azimayi amenewa makamaka amene analibe kuthekera kupeza lawyer pa milandu yawo. And ndikunena pano we are in the process kuti tapangire appeal ma cases awo, that is amene adakali mundende, chifukwa mene nanenera kuti research tinayamba mchaka cha 2022 and pofikira panopa ena mwa azimayi amenewa anatuluka pa belo, ena adakali konko. So we are targeting amene adakali kundendewo kuti tathandize nkhani ya belo komanso kwapangira appeal ma cases awo amene anagamulidwa. So kumbali yo panga follow kuti my implementations ama recommendations akuyenda motani. Ndimayankhula kuti ripoti ili tinalipanga launch mchaka chino pa 18 June. Ndisiku lomwe tinagawana ndithu ndi ma stakeholders ripoti limeneli. So far panopa kuti tinene kuti akuyenda motani ma recommendations ma implementations zitokhala zovutirapo chifukwa there are 8 to follow or to start working on those implementation recommendations. Sure. Chabwino, mwina kubwera kwa ndende za amayi okhaokha. Tili ndi ndende za amayi okhaokha zingapo mdziko muno monga Kachere komanso kuthyoloku. Ndende zimenezi, kubwera kwa ndende zimenezi kukuthandizira bwanji kuunikira kuti ena mwa maufulu azimayiwa adzilemekezedwa in 2 minutes. Anzathu Chakwera, funso limene libwera kwa inu ndithu. Okay Dave. So kubwera kapena kuti kuti kugawa kuti azimayi azikhala ndende zaokha kusiyana ndi abambo, tiyamikire kuti chiganizo chimenecho chinali choyenera kwambiri. Unikira kuti nthawi zambiri azimayi akhala limodzi ndi ndende za azibambo zimakhala zovutirapo ku nkhani ya kakhalidwe kawo kumeneko. Pano now that azimayi ali ndi ndende zawo ma programs ena amene akumatha kufikira ku prisoniku akumakhala kuti akuunikira kuti awa ndi azimayi, pamene poyamba nthawi zambiri amakhala kuti akungopanga focus kumbali ya azibambo. And again nkhani ya maphunziro poyamba zinali zovutirapo kuti azimayi azitha kumachita nawo maphunziro kundende kumeneku, koma kubwera kwa kugawa kwa ndende kumeneku kuti azimayi azikhala kwaokha kwathandizira kuti azimayi azitha kupanga maphunziro ndithu. Taona chaka chathachi azimayi akupanga perform ndithu bwino, kumapezeka kuti mpaka kusankhidwa kumapita kuma university, ngakhale pano pati kumakumana ndizo samwa kuti akakhala kuti akumana asankhidwa kuma university amenewa zikumakhala zovutirapo kuti akapitirize maphunziro awo. Koma kugawa kwa ndende zimenezi ndithu thokoze kuti kwathandizira kuti focus ikhalepo ndithu pa nkhani ya maphunziro. Ndifike ku Ministry of Gender, Social Welfare, kagwiridwe kanu kantchito ndi ma department wena monga Prisons Inspectorate komanso Child Case Review Board, kamayenda bwanji, kakuyenda bwanji? Zikumbiri zona kuti kuyang'anira ndende amene ali ndi mphamvu zazikulu ndi a Prison Inspectorate. A Child Case Review Board amang'anira ana amene ali kumalo kosungira ana, koma chifukwa chonena kuti ana ena osalakwa amapezeka ali malo osungira anthu olakwa, pamenepa ntchito zathu zimayenera kuti zikhale zogwirizana kuti
pamene a prison inspectorate akuona ufulu wa anthu omangidwa awa child case review board anayenera kuti agwepo kuti akaone chisamaliro cha ana amene si omangidwa koma ali kumalo kumene anthu omangidwa amapezeka. Ndi chikumbukumbu chathu chonena kuti mu prison inspectorate child case review board ikhale ndi representation yokwanira, ncholinga chonena kuti pamene a prison inspectorate akuonera za ufulu wa anthu omangidwa, a child case review board akaone chisamaliro cha ana amene apita ndi amayi awo kumalo ayomangidwa. Zimene zizi ndikuona ngati kuti ndi chinthu chimodzi chimene chingatithandize, chifukwa chonena kuti pamene a prison inspectorate ali ndi ndalama ndiye kuti a child case review board akhoza kuthandizikirapo kukaona mbali imeneyi. Pamenenso child case review board amapanganso maulendo ena ongoona kandi kumasero kakulizoni kumene kungapezeke kuliwana kunakaendere. Pamene kaso kukhala kuna kuti nawonso a prison inspectorate akhale mu child case review board, komanso munthu wa mu child case review board akhalenso kwinako. Ncholinga chonena kuti azitha kupatsirana nkhani, zikatero zikhoza kutithandiza kunena kuti mu nthawi yochepa pamene mwana ali ku prison pezeke kuti pachitika chinthu chonena kuti mwina mwayi wapezeka kuti akathe kuchokapo. Tinene pano kunena kuti mwana malingana ndi kukula kwake sayeneka kukhala mu confinement. Pamene pokonde kuti ufulu wake wachepetsedwa ukuphwanyidwa mwina malinga ndi nthawi imene mwina ndi imene ngakhale ativuta. I'll give you 10 seconds to close. Okay. Ndingonena kumosiriza kunena kuti chimakhala chodandaulitsa kuti mzimayi ali ku prison chifukwa kuti moyo wa banja umakhala kusokonezeka kwambiri. Unduna wathu umakhala okhudzidwa, koma chifukwa chonena kuti munthu uja amakhala kuti walapira ndipo lamulo lampeza kuti ndi olakwa, zimayeneka kuti zipange choncho. Komatu ku nthawi imene ali ku prison tikapanda kuwatetezera anthu amene wandiona kuti ufulu utha kuphwanyidwa kwambiri, chifukwa chake timayeneka kuti tizikhalapo ndi gawo kuwayang'anira. Kwa wana ndiye ndikosayenera ndikomwe kuti mwana akapezeke kumene kuja mwayi ukapezeka timagwira ntchito kuti akachotsedwe, komanso tikugwira ntchito ndi a prison kuyesesa kuti tipereke uphungu kwa anthu amene amangidwa, kuvomereza ndi kuchiona kuti achilandire kuti azitha ku moyo wawo kumapita pasogolo. Tikudziwa kuti azimayi amenewa ndi azimayi onena kuti kumene kuja ataya nthawi, koma titathandizira ali komweko atha kuoneka ngati kuti sanataye nthawi zikomo kwambiri. Ndiyamike kwambiri Abonongwe Enoch Bonongwe, Acting Director of Social Welfare in the Ministry of Gender and Social Welfare. Tikuyamikireni kwambiri kuti munapeza nthawi kukhala nafe mpulogalamu iyi. Tikufunaninso chifukwa kuli nkhani ya ma safety homes, ana amene analakwira malamulo. Kuli nkhani imeneyi ikufunika ndithu tidzachite nanu limodzi, anthu adzamvetsetse kuti kodi ma child care homes amenewo alipo, akhazikitsidwa, nanga agwira ntchito bwanji. Tidzakhala nanu mpulogalamu ina posachedwa apa. Tiyamikire kwambiri kuti munali nafe mpulogalamu ya lero. Ndiyamikirenso a Dave Kanjiwa kuchokera ku Kreya malinga ndi nthawi. Tiyamikire kuti munali nafe mpulogalamu iyi.